Hwnna'n uchel. Ni 'di cyrraedd Go Ape yn Dolgelle. Wedyn ni 'di bod trwy cwpwl o reole a pethe fel 'na rhaid i ni arwyddo'n bywydau i ffwrdd. 'Dan ni'n mynd i fynd i ben y coed ycha 'ma ŵan. 'Dach chi'n sbio ar y coed ma' nw'n eithriadol ychal. Fi'n gwbod bod Tudur isie ennill y sialens a bo' Gwawr wedi ennill bron pob sialens beth bynnag. Ma' Tudur ofn uchder. Dwi bach yn bryderus ond fyddan ni'n iawn siawns. Fi erioed wedi neud unrhyw beth fel hyn o'r blaen. Gwawr yw'r un i i wylio mas amdano achos ma' hi'n esgus o bod 'i'm yn gwbo be' mae'n neud ond mae'n gwbod yn iawn be' mae'n neud. 'Dan ni gyd am y gorau i ennill a gobeithio na fi fydd y buddugwr ar ddiwedd y dydd swn i'n deud. Gwyliwch mas am Gwawr ond yy fi sy'n ennill erbyn hyn. Barod? Barod. Barod? Na.